Шупашкарта Атӑл хӗрри ҫур ҫула яхӑн нефть юлашкийӗсемпе вараланать, тавралӑха сиен кӳрет. Специалистсем халӗ айӑплисене шыраҫҫӗ, ҫавна май тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫуллӑ шыв Якимов кӳллинчен Атӑла юхса тухать. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем пӗрремӗш хут шӗвеке ака уйӑхӗнчех асӑрханӑ. Яваплӑ тытӑмсене пӗлтернӗ. Лару-тӑру ҫапах пӗр вырӑнтан тапранман. Нефть ҫаплах ҫут ҫанталӑка сиен кӳрет, ырӑ мар шӑршӑ кӑларать. Нефть юлашкисене тӑваттӑмӗш класс хӑрушлӑхне кӗртнӗ. Аммоний, нитритсем тата фенол тупса палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра 60 ытла хурама йывӑҫҫи вилнӗ. Наркӑмӑшлӑ шӗвек ҫӗр айӗнчи шыва лексе ӗҫмелли ҫӑлкуҫсене те сиен кӳрет. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вараланӑ шывпа тӑпрана суд экспертизисене ярса панӑ. Ҫавӑн пекех ҫывӑхри предприятисенчен юхса тухакан хутӑшсене тӗрӗслеҫҫӗ. Айӑплисене тупса палӑртсан 5 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.